Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 24 tarík Februari 2023. Azadi TV r fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya jenosaidor bisaror dabi goijjé NUG r insani hókor ministare. Caina de Indiyar modot loi Rohingya mamala hál óit fare hoór Bangladecor diplomats ókkole. Malaysiat 150 zon manúic ditenconot mori giyói de hín tahakik goríbolla hókumotoré saf der insani hókor dhái ókkole. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bormar am maincór hókumot National Unity Government, NUG r Human Rights Minister U Aung Myo Min or hotá mozin gelde 6 bosór age Rohingyar uore jenosaid óiye de hínoré manile bisar ón saá buli hoiyé de híyan zana giyé. Gelde buidbare Switzerland US Embassy r minister híbe cámil ói Bormar zalem military hílaf larái salu goijjé de hín 2 bosór furaiyé de híyan yad goijjé, ar Rohingyar uore jenosaid óiye de hín 6 bosór furaiyé de híyan hoiyé. U Aung Myo Min event híbat cámil ói Rohingyar uore jenosaid óiye de híyan duniyaiye cíkar nogorí tái nofaribó buli hoiyé. Endilla zulum óiye de hínoré añárattú manile bisarolla ham gorón saá buli NUG r Human Rights Minister e hoiyé. Event ibá United Nation Human Rights Council or US nomainda Michelle Taylor adde US Holocaust Memorial Museum or director Naomi Kikular e goijjé, ar event híbat diplomats adde Rohingya activist ókkol cámil accíl de híyan dahá giyé. US or dabi mozin gelde 2017 Rohingyar uore zulum óiye de hín jenosaid hoi dabi goijjé. Gelde 2017 Bormar zalem military jenosaid bordac gorí nofari 8 lakor uore Rohingya ókkol dhákor dec Bangladecot sahara loil. Gelde 2017 or hádsa baade UN e tahakik goijjíl de hé Rohingyar uore jenosaid óiye de híyan hoil. Bormat bicí agolottu Rohingya ókkolore mani loi nainsafi goijjé de híyanolla NUG bicí ferecani zahér goijjé, zere nainsafi hín bari zalem military jenosaid goríbar mouka faiyé buli hoiyé. NUG r elan mozin Rohingya ókkolottu Bormar full citizenship faibar hók asé, ar hítara Rohingya bisarolla ham gorí zaibo buli hoiyé. Lekin plan hín kaim óibolla bicí bada ókkol asé, zere Bormat age zalem military re power ottu lamai felai decot abar democracy anon saá buli hoiyé. U Aung Myo Min or hotá mozin NUG e dhoilla boilla Rohingya ókkolor karwai ókkol goijjé, zentu foila Rohingyar uore jenosaid óiye de híyan mani lowa, International Court of Justice adde the UN Independent Investigation Mechanism for Myanmar loi mili Rohingyar bisar loi diya adde noiya citizenship kanun dhalai gelde 2015 Bormar kanun ókkol bodoli fela buli hoiyé. Minister híbe aró Bangladecor Cox's Bazar refugee camp or Rohingya beçiyan adde juan ókkol loi dola óiye de asé. Rohingya mamalat diyan nodi Rohingya ókkolore wafes nizor decot nodi façaile gura doin Eciyalla hótara óibo buli diplomats adde academic ókkole gelde bicibbar seminar uggwát hoiyé de híyan zana giyé. Añárattú gura duniyare hotá yiánor babote hoón saá, ar Caina adde Indiyattu mili mamala yiánot diyan don saá buli Dhaka University Department of International Relation ottu Professor Doctor Delwar Hosene boyan diyé. Rohingya Crisis and the Emerging Security Challenges: Response Strategy for Bangladesh hoi event uggwá óiye de héçe hotá iín hoiyé. Bangladesh Institute of International and Strategic Studies, BISS or event ibát Professor Delware aró Rohingya mamala loi baza asé de Bangladecor security r babote yó hotá hoiyé. Cainat accíl de Bangladecor agor ambassador Munshi Faiz Ahmede event ibát cámil ói boyan diyé de héçe híbar hotá mozin Rohingya mamala hál noóile Bormat Caina adde Indiyai investment gorédde híinot bada ait fare buli hoiyé. Event híbat chief guest accíl de Law Minister Anisul Hókor hotá mozin Rohingya ókkolore wafes loi zaibar zimmadari Bormar hátot buli hoiyé. Seminar híbat gelde 2017 lóti aijjó fán Rohingya ókkol hondilla hondilla dukkór cíkar ór híinor hotá hoiyé, ar Rohingya mamala yián hál goríbolla Bangladece ki ki karwai ókkol dec bidecot goijjé híinot tuilla de asé. Event ibát ar Rohingya mamalalla dhákor dec ókkol hondilla gorí asor óit fare híinor hotá yó leikké. Gelde bosór háñt zon fuain loi de 150 zon bideci ókkol Malaysia detention center ot mori giyói de héçe insani hókor dhái ókkole Malaysiar detention center or hálot ókkol tahakik goríbolla hoódde híyan zana giyé. Malaysian Parliament ot sualor juab diyé de héçe Malaysian Home Minister Saifuddin Islamor hotá mozin manúic mori giyói de dhái híbat háñt zon fuain adde 25 zon beçiyan accíl buli hoiyé. Minister híbe aró total hozon moijjé ya hozon manúic ehón detention center ot asé híyan no hoó, zere gelde July macot 17,703 zon bideci ókkol detention ot asé buli hoil. Fuain loi de bicí bideci ókkol immigration or hátot mori zargói de héçe Malaysian hókumote manúic híinore insani hók dite nakamiyab óiye buli Human Rights Watch or Deputy Asia Director Phil Robertson e boyan diyé. Amnesty International e Malaysian hókumotore karwai gorí detention center ot manúic moredde híin rukibálla hoiyé. Ek bosórot 150 zon manúic mori giyói de híinot tahakik ón saá, ar tahakik gorí folafol ókkol duniyar samne anon saá buli Amnesty ye hoiyé. Insani hókor dhái híbar hotá mozin mori giyói de family ókkolottu bisar faibar hók asé, zere hókumottú toratori karwai gorón saá buli hoiyé. Activist adde age detention center ot accíl de maincé Reuters ore boyan diyé de héçe Malaysian detention center ókkolot bicí kuta kuitta adde hosára, ar héçe hána fani adde sehátor homi asé buli hoiyé. Malaysiaye habos sára maincóre hámica gireftar goré, zere Malaysiat millionor uore habos sára manúic ókkol asé, ar 1 lakor uore Rohingya refugee ókkol sahara loiyé de asé. Habos sára bekanuni maincóre detention centerot bicí lamba thaimolla raké, ar wafes nizor decót zaito sailé mainc híinoré durai de, ar wafes zaito nosaá de maincóre zelor bútore raké de asé. Malaysiaye refugee ókkolóre no mane, ar United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR card asé de maincóre home facility ókkol de, zeçé ehón UNHCR ore gelde 2019 lóti detention center ókkolót zaito no de dahá zar. Malaysian Home Minister de Immigration Department ziíne detention center iín sola, híine midiyare honó malumat dite inkar gorér. Aijjar hóbor eddúr. Aitthá morore hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitteroré yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.